bagaimana cara dan kaifiatnya supaya lé geutanyoe ureuëng nyang sedang menjalani ibadah, lebih-lebih menjalani ibadah puasa, yang di dalamnya na tarawih dan na ibadah-ibadah yang lain, supaya lé geutanyoe bék bosan. Ha, bék bosan dengan ibadah. Bék jenuh tu. Ha. Beuék lé geutanyoe bersabar. Ha, mampu bersabar di saat menjalani ibadah, beupuas até teuh. Ha, puas até, puas perasaan. Ha, nyaman kejadian teuh. Bék lhab-lhab. Bék kadang-kadang jumon. Kadang-kadang hai tem jumon teuh. Kabron teuh lé macam lah. Nah. Dan lé geutanyoe, jangan terlalu mempermasalahkan yang kon masalah. Nah, sama-sama udeb lam donya nyoe lé geutanyoe tamita ridha Allah. Nyang tamita ridha Allah Taala, tentu saja Allah Taala neupeugah na ridha geuneuk bri keu geutanyoe. Teuma ridha nyan teuh hana teupat. Kita tak tahu di mana letak ridhanya Allah yang akan diberikan kepada kita selaku hamba. Tetapi ridha itu ada pada setiap nilai kebaikan, apapun yang namanya nilai kebaikan, besar dan kecil, di situ ada nilai ridhanya Allah. Karena kita melakukan sesuai dengan perintah. Teuma intang teuh hidup ridha nyan kan hana teupat. Nah, makanya jangan tinggalkan kebaikan apapun. Sekecil apapun kebaikan, maka coba geutanyoe untuk talakukan. Bék lé geutanyoe taanggap nyang bahwa kebaikan nyang ubit bak mata geutanyoe nyan sepele, tidak. Karena orang yang baik adalah orang yang tidak bangga dengan berbuat kesalahan dan dia sangat-sangat tidak membanggakan dengan kebaikan-kebaikan yang telah dia lakukan. Nyan ureuëng gét, ureuëng bijaksana. Hana tasepele dosa ubit dan mau melakukan perbuatan apapun yang namanya perbuatan kebajikan. Jadi, kepada saudara muslimin dan muslimat, jadi bék ya-ya teuh bak berbagi, ya. Berbagi pengajian. Hana habéh péng, ya. Cuman tabagi sagai bacut. Na ureuëng deungoe untuk meusidroe teuk. Na pahala lé geutanyoe. Orang-orang yang berlomba-lomba dalam kebajikan. Tapeugunakan media geutanyoe untuk tadeungoe nyang geuyue deungoe, ubé-bé muphom teuh. Ubé-bé ék tapahami. Jadi, cara untuk ngat istiqamah, nyang pertama lé geutanyoe bék tapeusalah kebaikan gob. Nah, nyan termasuk salah cara, saboh cara istiqamah. Bék tapeusalah kebaikan ureuëng laén, memang nyang kebaikan. Kalau tidak mau mengikuti, ya, jangan menyalahkan. Nah, nyan sebagai adab. Adab sesama tanyoe nyang beribadat. Nah, dan bék roh tapeuteubiet bahasa pih nyang jeuet keu weueh ureuëng laén. Kadang-kadang lé ureuëng laén nyan kan lagée nyang geutanyoe peugah. Tu contoh tu. Ha, nyoe tu lagée dalam bulan Ramadan. Macam dum ibadat yang memang nilai yang diberi oleh Allah Taala gandaan pahalanya luar biasa. Di antara lain, hai memang ya. Tetapi lé geutanyoe harus tahu lé nilai-nilai dasar dalam beribadah. Karena ibadah nyoe na nyang wajib, na nyang sunat. Jadi bék sampai lé geutanyoe teumarit tu teuweueh na ureuëng laén. Makna jih, kadang-kadang tanyoe hai keupingin beramé-ramé. Jadi dalam nilai kebaikan. Kadang-kadang keupingin tu ureuëng nyang na dalam kehidupan geutanyoe, ngon-ngon geutanyoe keupingin beuramé bak traweh. Memang nyoe mandum ureuëng reuncana untuk beribadah. Teuma terkadang-kadang gobnyan kan han geuibadah. Keuluwarga di rumoh peureulée beulanja, teungoh geumita hareuta nyang haleue. Walaupun ngon taibadat nyan adalah salah saboh daripada bentuk nilai kerja geutanyoe di hadapan Allah Taala. Karena hana mesti dengan tajak beuet cangkôi tamat parang. Tajak goreng nyoe, tagoreng jih untuk mita péng. Cuman nyang datang karena makam.